Na beno, kansi beno ke zaba yandi ve. Kansi Nzambi, Mfumu Yesu muntu a mpasi. Beno ke zaba yandi ve. Yandi ke vwanda na beno, yandi ke kudia bikwanga, na ndunda, na bitekoteko, na mfumbwa twala kasa kaka, na mu nsambu tuta kaka, ya kuyoka, ya kulamba, kudia kaka. Beno ke zaba yandi ve. Ah, kansi beto tala. Papa Simon ntangu yandi kufwa, beto waka. Yina kiese vandaka na bantu. Surtout banganga-Nzambi ya nkaka mu zaba. Ah, ya. Lumbu yina, mutindu basalaka dîner, ke mutindu kaka. Banganga-Nzambi. Mpangi, muntu yina me kufwa, yandi vwandaka kunata nkanda kaka ve. Kansi babokelaka nani? Mvidingisi. Babokela papa magicien, franc-maçon, rosicrucien, ndoki. Bon. Awa beto kele, bandoki kele, ba kele ve? Beto ba universitaire ya bandoki, beto kele, beto kele ve? Kansi nkanda Nzambi ke nkanda mosi mutindu nkaka. Ah, kansi nge kwenda na papa, papa ke tubaka diambu ve. Kansi mu ke tangaka na nkanda Nzambi. Papa tubaka, tala ka mambu na mono nyonso tu na nkanda Nzambi. Mayangi bena bawu bana bavangikisanga yenge. Kuna kwiza kuntela diambu. Ntadidi, ndo ta kuwowesa mpe ndambu wo kwani kana, kaka na bankaka ta kutula mpasi kansi ndinga lele kwame. Muni ke kuwowesa. Ndambu ta kusadisa kaka. Donc, nge kumona mambu ya Nzambi. Tata Kiadi longaka beto diambu mosi. Kuna na Kindombe. Banani beto vanda kuna? Na Kindombe. Kuna bwala tata Félicien Ntende. Tata Kiadi longaka beto na inzo Nzambi. Kele ke nge vandaka ve? Ah. Inki mambu yandi tubaka? Bobe, allez, nge vandaka. Inki mambu yandi tubaka? Mambu ya mfwenge na nsusu na mpaka mosi, papa. Mambu ya mfwenge na nsusu, ba kwenda kulekesa bawu inzo mosi. Ba ke vandaka ngwizani? Tata pesaka mono réponse. Mono mu ke zolaka masolo. Est-ce que mfwenge na nsusu ba ke wizanaka? Kana mfwenge me kumona nsusu, ah, yina fière ni kuvanda vanda. Ah, aïe, aïe, aïe. Nsamu wa nki? Yandi me kuzwa mbizi ya kudia. Ke mpi dina ve? Kansi tala nzeto dibundu ya tata Simon Kimbangu. Mazono mu tubaka. Bandoki mu me baka. Mu kupesanika malongi. Muntu yina ke kuvondaka bantu. Muntu ke kupesanika kalongo. Bika kusala mambu bina. Na bantu ya mutindu, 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 mutindu. Mu tula bawu sika mosi. Samu nki? Mu tanga yo na nkanda Nzambi. Mbuta Bobe, tala ntete, inki mambu Noé salaka? Yandi lion. Yandi lion. Est-ce que ntangu yina Noé tungaka nzaza na yandi, ba lion, ntangu yina, ba ke camarade ya muntu, ou bien ba me vambanaka na muntu? Hein? Ba me vambanaka na muntu? Kansi nki ntangu yina ba vambanaka ko? Nani zaba ntangu yina? Ah, merci tata Ntalani. Ntangu yina Adamu na Eva, yandi me kuzimbana, bima nyonso me dasuka. Mais bangungu ba ke kuvondaka bantu. Kani transmettre nge malaria, nge ke vivre diaka? Nge mona malaria cérébrale me luta ngungu. Ah! Mais bangungu kana ba kwiza kunwanisa muna, mais ba vwanda 1 million, ba kwiza kubwa muna nzutu, mu kunyufuna kaka bawu nyonso tu. Muntu kusala mu kima mu kele ve. Kansi ngungu ntangu yina ke kufwa muntu. Oh, bima nyonso dasukaka, ntangu yina muntu sumukaka. E bubu munu, na bankosi, na ba tigre, na ba panthère, na banyoka, na bima nyonso yina ke salaka mpasi, munu mu tula na garage mosi. Mu ke kusala nki? Mu ke kulongela. Tanga mbuta Bobe. Yesaya kapu ya 11, nzila ya 1. Ésaïe chapitre 11. Mesia ye kimfumu kiandi kia yenge, Yave si kavutula bantu bandi basansukuswa. Buna mu sinza kia Esaïe, muna mena nsasila, vala dina tuka mu mianzi miandi, dina buta mimbutu. Va yandi mpeve ya Yave yina sikila, mpeve ya ndwenga ye ya diela, mpeve ya ndwengoso ye ya ngolo, mpeve ya nzayilu ye ya vumi kia Yave. Si kakala nienzi andi mu vumi kia Yave, ye kala kongudila bonso bu monanga meso mandi ko, vo zenga bonso bu wanga matu mandi ko. Kansi mu lunungu si kakongodila bamputu, mu masonga si kazengila ba bumpombo va ntoto. Yandi una banda ntoto mu nkwa nwani, mu mpeve a koba biandi si kavonda bambi. Lunungu luna kala mponda luketo lwandi, ye kinkwikizi mponda mu nitu andi. Buna mevwa, c'est-à-dire ba loups, mana kala va kimosi ye bana ba mameme. Ngo zina lambalala va kimosi ye bana ba nkombo. Bana ba ngombe ye nkosi za ntwenia ye bulu bia vuluka bina kala va kimosi ye fintaudi ntaudi fina kubatwadisa. Ngombe za nkento ye baulusu, c'est-à-dire ba ours, mu Kifalansa, ours, bana dia va kimosi. Bana bau bana lambalala va kimosi. Nkosi zina dia bititi bonso bangombe. Mwana uyemanga una sakana va nwa ukalanga nyoka ya mbalu, ye mwana wayemuka una lambula koko kwandi va nduka mpidi. Ka bana bivisa vo bunga mu mongo ami ma mvimba wa nlongo ko, kadi ntoto una zala kwa nzayilwa Yave bonso nlangu uzeyi mu mbu. Buna kala muntu mu lumbu kina vo nsasila mwanzi a Izayi yina kala bonso dalapo kia makanda, ye makanda mana kutomba, ye vuma kiandi kia mvundulu kina kala kia nzitusu. Aya, aya. Diambu ni bo betengi, ani muntu Nswahili, ani katomi zaba Kikongo. Ah, ta, ta, ta. Aya, aya. Mpasi yo tumu toma visa keti bobo katele. Ah, diambu dina dia bien. Ah, ntangu ita kuluyokosanga vraiment. Nga tomele ta, ya mela gana kwa tata Ngoto. Mpasi katoma tanga muna Kikongo. Kadi, yani Nswahili wo, ay, ay, ay. Ngolo kata saka zaba Kikongo kansi, tuntana kamana tuntana. Tulanda na mambu mana, vraiment mambote. Tula zaba keti ko kutuna wuluki. Wapi tika betekele? Nkanda Yesaya kapitulu. Vitala. Mwa. Vitala. Vala dina tuka mu mianzi miandi dina buta mimbutu. Vaya, ye kana kongudila bonso bu monanga meso mandi ko, vo zenga bonso bu wanga matu mandi ko. Kansi, mu lunungu si kakongudila bamputu. Mu masonga. Nzila beto, na banzila nyonso tu, nzila kuluta mpasi ya beto. Parce que beto me nata kieleka. Beto me nata nki? Beto me nata kieleka. Beto me nata nki? Donc, sika nyonso tu nge kele mama, tata, mwana na beto, monisa kieleka na nge. Bubu mu kwiza na Matadi. Ah, papa me kwiza kuyiba mbongo. Ah, ya me kwiza. Oh. Tata. Kana mama mbongo, munu bika Kinshasa mu kwiza kwaku. Oh. Mu ke tubaka ya mingi. Ba collègues na mono nyonso tu ba secrétaire d'État na commissaire d'État. Ba collègues na mono nyonso tu bana classe. Kansi, munu, depuis le 20 mai, ba bimisa mu na boloko, mu tuba allez, mu me kwenda na kulanda tata na munu. Gouverneur général kutuba, nge, Joseph, kilau, ou bien nge mu kunwa malavu, ve, mu kunwa malavu kansi, Mo me katuka na kisalu. Katuka bubu ya ku konte nge, mono diaka na ba personnel na nge ve. Gouverneur général me tuba: Mais vraiment nge me lauka. Ntangu kaka mbongo ke fioti. Me tuba: Ve, oh, samu kia mbongo yina ve. Mo ke na ngindu ka mu ke landa tata na mono. E kasi dibundu na beno ke autorisé ve. Oh, kulula ntima. Beno nde ke pesa munu laissez-passer. Bamama, batata. Beto nzila na beto nzila ya mpasi. Toujours papa, kusadisa ntinsani, kusadisa ntinsani. Même mo me tuba na ba papa Koyongo, na ba mbuta Zozo. Baba me tuba, bima yina, mpasi na kusumba yawu. Ba ke na mbongo ve. Kasi na malembe malembe na bisalu na bawu, mo me tuba mbote mbote na papa Koyongo. Mo tuba na mbuta Zozo, na ba papa coordinateur, na bawu nyonso vandaka vana. Mo tubila ba mpidi yayi. Heureusement que Nzambi ke mayele. Kana ni pesaka dibundu yayi bantu ya mayele kutunga yawu. Kana nge ke na sika ve. Pidi kwa, mo me vuna. D'ailleurs, mpako, nge ba kwiza pesa ni ke représentant ya inki? Yandi longoka kana ve. Wapi kwiza kuvwanda ke représentant? Kasi Nzambi ke mayele. Petro na ba Yoane, inki université basalaka? Ba illettrés. Kasi bawu yina Nzambi tindaka. Tata Simon Kimbangu, yandi baka bantu. Mama Mikala. Wapi université yandi salaka? Wapi université yandi salaka, bana Matadi e? Ba tata Ndangi, ba tata Yoane Mukoko, ba tata Zola Emile, ba papa John, basalaka université ve. Kasi na kuvulusa mafwa, beno monaka, beno monaka ve. Ah, kasi ba me sala université ve. Yandi me tuba na papa Koyongo: Kubanga ve. Beno ke na mbongo ve. Heureusement. Parce que beno ke na mbongo ve, Nzambi me bokila beno. Na malembe malembe, beto ke kwenda na ntwala. Beto ke vwandaka na nima ve. Beno kwiza kutula ntemo. Tula mosi me tuba ba exemple, ba Kisombe. Ou bien na ba mbuta Ndombasi. Bawu, kana ba me kwiza ko. Et puis suka beto me vwanda ba kuna. Kana ba kele awa, ba kwiza kusala ntinsani. Tula mosi beto bana fioti. Kasi ntangu ni kwiza kwenda, allez, 250 000 yandi me bika. Yandi zaba mbote, ya kele dibundu na yandi. Kasi donc, beno ba tata Koyongo, oyo ba papa Zozo. Ya kieleka, Nzambi me pesa beno mayele fioti kubaka mwa kima. Yawu yina beno ke tungila dibundu. Nge, beno ke vwanda fier plus tard. Bubu ya kima mosi ve. Ntangu bana na beto ke kuyela, ba ke kuyuza: Pidi kwa beno tungilaka nzo Nzambi yayi? Ah, mpasi beto monaka kusalaka ntinsani, kusalaka ntinsani. Ya ke fierté mosi ya nene. Beno me bimisa kima, esika ni kima ke vwandaka ve. Nge mona, dibundu na beto, ntoto mvimba bazola yawu ve. Samu ya nki? Samu na misiku. Samu ya nki? Oui, ya kieleka, mu kuwaka tuna mosi papa Ngoto tubaka. Ndo samu mambu nge ke sala, ya ke ya l'ordinaire ve. Vana nge ke kuzabila mambu nge ke sala, ya ke ya l'ordinaire ve. Bon, mu yuvusa ntete nge Kimbangu. Kasi vraiment nge ke zoba. Nge zina kutunga dibundu. Wapi ndambu nge ke baka mbongo? Tata monisaka banani e? Ba monisaka banani? Bawu kaka na tribune, eh? Banani? Banani e? Beto, ba ke tindilaka beto mbongo na Mputu ve. Yawu yina, mono na vwanda nkunki mpenza. Parce que mo ke baka, mo ke na mfuka muntu ve. Mo ba ke pesaka mono fier ve. Mais ba ke seka nge, kwenda nge kubanga na nge ve. Nge ke kuvioka ni ata ndele, nge kuzoyele kaka ve. Wapi balabala ke kuna? Balabala mosi kaka beto ke kwendelaka. Muntu ke tula zole, mo zaba yandi ve. Kana ya vwandaka zole, kana Yesu, kana kwendaka mutindu kaka. Kana Papa Simon Kimbangu, yandi kwendaka. Elia beto ke tangaka, oh, yandi kwendaka na cheval na zulu. Jamais. Yandi kwenda kota na zulu ve. Ba kwendaka kuvingila Mesia. Na balabala mosi. Ntangu yandi kufwa kaka, yandi kwenda kubaka ba. Allez, beto kwenda. Beto kwenda bwala beto. Donc, bubu nzila kaka kele ve, mama. Kubanga na nge ve. Kubanga na nge, beto ke kununga. Beto ke kusala nini? Donc, beto ke kinaka ve, bana beto. Bana beto, beno kukina ve. Beno kukina ve. Parce que beto ke kinaka ve. Na ntwadisi na beno, nge kusala remarque na. Muna papa Simon Kimbangu telama na kati kwa boko, muna mazuwa za Bas-Zaïre, na sungula nkangu andi. Tuka tandu, patu batusongela, muna Mfumu Yesu muna kukuli baje kulwa, babonga kumba, ukamana tondo, kuna zo, wasa, wasa, mutwa, mutwa, mutwa. Mbobo, luvanga mu kumbambukila moyo. Kila mosi kwa mbungu bu bamana dia, wavova, mbungu ya wubona mu lubanza mona, mu menga mama. Bobo luvanga, yonso nsangu ya bunwa, mu kubadingi mu kwa mfumu ko. Mu diodio, mu beno, muna badingi bena debakana, ili mbenga matala. Sawa sawa, buna ita kutola kintu tuna kilama. Na kintu ya beyi tadi sana. Ndi mwini na ye, otu wa kina sawa. Angalia. Maladi ma mpila mu mpila, tala lufwa, Tata, dolo kulu diaku, yambudi na masumu meto. Wau lokola kifweni, Tata, widi bisambu biviokele. Bina tubokelelenge Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Mu kulumukana kiambu kiaki kia nlongo. Lwadieka tusimbidi batata, lwadieka tusimbidi bamama. Gatu wike mpasi kutuka se nitu, si menga meno mpe. Muna wawa tuvovela dio vo luvangeni, muna lwame luyindulu. I diadio tuvangilanga bo. Bamama, batata, bana bafwa kubamane. Mu dia nitu a kwenda menga. Amen. Sambu tulombele lusakumunu ya muna zasikila mu nza ya mvimba. Mu zola kwa Se ye Mwana ye Mwanda Velela tulombele wau. Amen. Ole. Si tuyantika muna nzila ya ntete, si tufokola muna nzila 17. Ntangulu yena bonso ebu mu nkumbu a Se, Mwana ye Tata Mwanda Velela. Nzambi wavova mambu mama mamo wata: Mono Yave Nzambi aku yakuvaikisi mu nsi a Ngipiti, mu nzo a kinanga. Kukalani ye nzambi za nkaka ye mono ko. Kukivangilani kiteki ko, ka Kifwani kia lekwa kiena mu zulu, vo lekwa kiena vava ntoto, vo lekwa kiena mu nlangu ku nsi a ntoto ko. Mu nkatu ko, kadi yandi kana nungisa muntu kusadilanga nkumbu andi mu nkatu ko. Bandi latu dia lumingu, mpasi wakeba kio kia nlongo. Una sala lumbu sambanu ye sala salu biaku biabio. Kansi lumbu kia nsambwadia, i lumbu Ndwakulu eto va fulu kiaki. Nga si tutwesa bonga e kapu kitutengi kinsuka. Kansi, diambu diodio disalamene depuis avant-hier, déjà bilumbu bitatu mu lumingu, bilumbu biole mu ngonda. Tuka kina kilutidi diambu ditombokedi, ditombokedi beni zingudi, lulusisidi magata, ye batata ye bana, lutomini dio wa. Kadi tuzeyi vo fête ya mfwilu a mama Mwilu, nduna wamoneka e dienga, walunda e diambu diadi, tuka mfwilu tata, tuka mbakumunu tata Simon Kimbangu, wayenda, mama wasala kindumba-ndumba, bana batatu kaka. Mais simbidi diambu diodio, nate usi dio lwakisa mu 1959, kubikidi, yidikidi, sisidi salu kiani, kina kasala, kina katambula, i bosi kavunda. Diodio diambu, nzenza lutomini dio wa, tuka zusi, si tufumbula diaka kuna nima e diambu. Kansi, ditutanga, dituyantika vovila wa fulu kiki, i diambu ditukutekesi makanda e zindinga. Nki diambu ditukutekesi beto babonsono va fulu kiaki. Konso mputa, konso kifulu kina kena vo mputa nkulu ina gana, même kikokela kindwelo kibakidi, c'est-à-dire songulanga vo mputa nkulu, mputa mpa utondikisanga yau. Ve di tuzolele luta kuna mputa yina ya nkulu. Diambu tutombukidi va fulu kiki, ntete kwe diakadila, e bwe diakadila. Et pourquoi beto mpe twena mu lumbu kia unu? Diambu diodio diena muna nkanda bonso tutengi luwiki. Muna konso mbandu Nzambi usolanga umosi. Muna yuna mu katudilanga e ndinga Nzambi. Mpasi babo kabu dina difweti wilwanga ndinga Nzambi ku muntu una kasolele. Muna ntama nkaka Abraham tuzeyi, nkaka Abraham nani kakala? Ka tulendi landa ko mu diambu ntiki lumbu kintatu, lumbu kibisalu. Nkaka Abraham, yani wasolwa muna ntangu yina, mpasi vo katwadisa nkangu wawonsono, nate nkumbu ani tanguka, nate lumbu kia unu kiki twena ngeye mono. Muna nkaka Abraham, musi tuka e muntu. Muntu unu tuka muna nkaka Abraham. Mu diambu di vo kina vo yena muntu wa kisolulwa kwa Tata Nzambi, mu tukidi mwana muna nkaka Abraham, mwana yuna bokolo nkumbu ani Isaki. Muna Isaki, wau kinina vo nsilulu zena muna nkaka Abraham. Muna Isaki, muna mwana mosi, buna Isaki mu tukidi bana bole. Bana babole batuka, banani nkumbu zau tuzeyi? Esau, unlandidi Yakobo. Yakobo. Sono tubatikilanga sambu kieto muna nkumbu a Se. ye Mwana, ye Mwanda Velela. Tata Nzambi, Mfumu eto Yezu Kristu, ye Tata Mwanda. Kadi tuzebi vo beto twavangwa, beto twavangulwa muna kifwani-fwani kiau. Batata Abraham batunga dibundu dia Tata Nzambi. Ba Petro ye ba Yoani batunatina e nkanda wowo, batungidi dibundu dia Mfumu eto Yezu Kristu. Dibundu dia Tata Mwanda, i diodio ngeye ye mono tuta meka mu tunga. Keti si twalenda, keti ka tulenda ko, beno kono i nganga i nkete. Kwa konso muntu bu kakotele ku classe. Bana ba classe babingi bena mu nzo yayi, bu bakotele mu classe, nsatu za bawu za sa vo bu ka mene école primaire, kenda ku secondaire. Bu kamene secondaire, nsatu zani mu kwenda ku université. Diambu dia nki? Tuzebi vo ku université muntu wawonsono bu kamanisi kuna, bu kamonanga vo mielo miawonsono miawa kunzibukila kwa konso, ku kakwenda sosele fulu kina kafweti sadila, zebi vo mono universitaire, bu ngiele baka kisalu, fimbongo fiafingi si yabaka, fina si yalenda sansila e nitu ami, sansila e famille, sansila mpe muna mawonso, bonso bu tukwenda kadila. Beto, c'est vrai, tutomene kulutoka na nsamu bwingi. Diambu dia nki? Twazaba vo mbote twalufinika vena Nzambi, kadi salu ki tuvegolo i salu kimosi kia mpasi. Mu tunga e dibundu dia Tata Mwanda ka mpasi diambu ko. Bisu nde tubengami tutunga lingumba ya Elimo Santu. Bato bandimi te, kasi ezali ndenge wana. Tozali kotongaka lingomba ya suka. Yango wana bato banso bakolinga yo te. Ndenge nga nalobili. Tata na mwana na mama, pardon, babuti mwana, babokoli ye, basi bakolisi ye, bamoni ete mwana na bango, ntango akokota kalasi esi ekoki. Na ntango na biso, ezalaki boye te. Na ntango oyo tobutamaka, ezalaka na biso mingi te mpo ete bana bakota kalasi. Kasi ntango oyo mwana soko akoti kalasi te, ye moko azali komona ete eza malamu te. Ba parents pia bazali komona ete ezali malamu te, malamu nde mwana akota kalasi. Soko mwana akoti kalasi, mposa na ye asilisa école primaire. Ntango asilisi école primaire, akoti na humanité, ou bien école secondaire. Soko asilisi école secondaire, espoir na ye po ete asala université. Na moto azwi diplôme d'État, akozalaka na fier, akosepelaka mingi. Ba famille na ye nyonso baza na esengo, na esengo. Mpo na nini? Mwana azwi diplôme d'État. Kasi ntango oyo ekomi mwa ndenge mosusu, il faut mwana akende lisusu na université. Sinon na ntango na biso, soko ozwi diplôme na école secondaire, ba parents na nyonso tout baza na esengo moko kosakana te. Esengo yango basi bayibi ete mwana na biso akenda kozwa kaka esika ya mosala. Pamba te na ntango na biso université ezalaki te. Kasi ba études na biso ezalaka très poussées. Po ete mutu ayeba kosala mosala na kati na ba bureau oyo tozalaki kosalela. Sika-sika awa, ndenge wana lisusu te, il faut mwana asala université. Espoir ya ba parents ezali ndenge nini? Baboti bazali koyeba kaka ete mwana na biso, soko asilisi université, akozwa oyo ekoki po ete akoka kolatisa biso, akoka komilatisa ye moko, akoka kozala moto oyo azala lokola likonzi ya famille. Yango wana biso, babengi biso totonga lingomba ya suka ya Elimo Santu. Natungisi bino mingi, mpe totungisi bino. Na ndenge nini? Nabandaki awa na mboka na biso na Yelusalemi. Totangi mokanda mwa Tata Nzambe te, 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 te. Allez, totombolisi bino maboko. Tolobi ete bosala lisusu te. Ah, ya solo, tokosala lisusu te. E soko osali likambo nini? Oh, tokufa. Solo mingi totikaki kosala mabe. Momo Yelusalemi kuya batikila. Tuzangule moko, nkanda Nzambi ubongolo. Batata Johnny bakitukila na Mpombo, tanga, mpasi vo muntu kavisa nkia nsasa yina luzangulisile moko. Ku Sentu, mu sosa kaka mpasi vo twavuluka, mpasi vo twalenda mu tunga e dibundu dia Tata Mwanda Velela. Allez. Nzangudise moko, ludiete kuluzu. Ludiete kuluzu. Nki twatombelenge mpasi vo lwavuluka, ou bien twavuluka, mpasi twalenda tunga e dibundu dia Tata Mwanda Velela. Kadi mbote twakala bavelela mu tunga e dibundu dia Tata Mwanda Velela, dina ka diatungama nete ya nza ko. Tumwini vo tuzangule moko, tudiete kuluzu. Tumwini vo mbadu Tata Nzambi zola kwani kweka kwa kwingi mu beto, mu tunga kwani nzo yiyi. Tadi twatula mu le 6 avril 1961. Kansi ntangu zawonsono bu tuzola kuzitunga, e ve, kilendi zola ko lwa ntungila e nzo a ntandu a doti. Oh. Allez, amala tasose nzila. I nzangudisa ye luzangudise moko. I nsumbudisa ye lusumbudise kuluzu. Mpasi vo twalembo tunga e nzo yi a ntandu a doti. Esili kaka te. Tosombi ba fer à béton, tosombi biloko ndenge na ndenge. Faut ete tobanda. Kasi moyen te. Ah, na 72, alakisi ndenge mosusu. Bosi botomboli maboko. Bosi bonyati kuluzu. Kasi bato babangi kaka te kosala mabe. Ngai mpe nalingi te nde botonga ndako na ngai likolo na saleté. Babongoli likambo, allez. Mayele Nzambe apesi, tosala retraite. Ya solo, tobandi retraite. Na 72, tosali retraite. Na bana na biso na Lutendele, kuna nde tobandelaki. Tosali retraite, Nzambe akamati banzembo asopi. Mfumu Nzambi, tuka muna 72, twabatikisa la retraite. Nzambi bongele nkunga, kieleka ututiamunini mia ntiamunina. Bana ba beto mpe Nzambi ubazibudi nsambu ye malawu. Eh bien, nkunga mikitukidi kwa konso chorale nkutu ye nkunga miau bata baka. Ba ka bazabi nsasa diambu, kansi Nzambi fididi minkunga miasaka. Kansi nkunga miomio mizigayikisi kitantu. E bweyi? Ba dirigeants vo babakidi nkunga, jeteki kalendi me zola yimbila ko. Jeteki vo bakidi nkunga, dirigeant kalendi me zola yimbila ko. Diambu dina dia yivwa. Nkunga mia dirigeant mia Tata Nzambi. Nkunga mia jeteki mia Tata Nzambi. Bakoreki, Nzambi tudidi minkunga. Nkunga mia koreki, ba dirigeants, mpasi fioti, ka balendi me zola yimbila ko. Ba jeteki, mpasi fioti, ka balendi me zola yimbila ko. Diambu dia yivwa. Banzembo wana ezalaka ya moto te. Ezali Nzambe aponi bana na ye, apesi bango message. Bato wana bamiyibaka te nde bango mpe bazali babikudi. Bantu bana babakanga minkunga bavilakananga beni vo bau mimbikudi. Kansi Nzambi kazolele dia songela buna ko. Nga nkunga miami babakanga, kieleka ku zulu mitukanga, ka mia muntu ko. Nzambi kwani utumanga bambasi. Ah, bantu bobo kiadi ta kubamwina, nde nenda kubalonga nkunga eu. Badi nkunga yimbilingi ba jeunes, bakoreki. Ah, nde nenda balombele bu. Nkunga uyimbulu bu tabarika nkunga kaka. Or que Nzambi kwani tumine mbasi zani. Ndeno kwa bana ba mono balombele bubu. Tala. Umone kono wona nkunga. Bungu idi afurikiki. Oh. Tata Nzambi mu mazulu nkembo. Nkunga kwani. Kansi, umonekene vo sambu. Oh. Bu beto bawonso tudi telama, tudi kanga nwa, nkatu. Ntangu yina tutelamanga nkunga utufweti yimbila. Tuku dina gana, Nzambi wazolela buna. Mu songa luzitu lweto kwa yandi kibeni. Ka kwa beto lusonganga luzitu luna ko. Ba musiciens bayimbilanga nkunga una, beto bawonso bu tutelamane. Ka beto ko twatuma ndu lwatelama. Beno kibeni lwazola bo, Nzambi wazola bo. Tumini kwa muntu, ngindu isasidi, ngindu yina ikitukidi si diambu dia dinene. Buna, nkunga tuyimbilanga. Bubu wunu kiki, tukotele mu vinga kiki, bonso Nzambi bu katela dio. Papa yandi vo, kizolele ko lwantungila nzo ana ntandu a doti. Diambu dinene dia mpasi. Nalingi na ngai te botungela nga ndako likolo na doti. Ah, ka papa kele katuta toma teza kwa bana, longa, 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 fuku mwini. Ka luyoyi ko. Allez-y. Nkumbu a ntete ya mwana ya gana, mu 1925, nkumbu mwana ka luyoyi ko. Nzambi buna kazolela ti. Eh bien, mu 72, retraite bu yazibuka, Nzambi mwini vo c'est vrai. Allez, nkunga, losa, losa, losa. Beto tuyimbilanga nkunga, mu kondo ko bakisa nkia diambu diodio Nzambi kazolele mu beto. Allez, bubu, le 4 juillet, ah, tutombokele mu Yerusalemi, 76. Tutombokele ye kiese kiawonsono mu Yerusalemi. Mu diambu dia nki ame, twasala salu kia ntete kina tufweti tungila e nzo yi. E tata bwe ndo, oui, allez-y, luyantika e salu. Ah, kiese ki tubakidi. Tutimini e zi fondation. Allez, nzo mpe yantamane. Nzambi geni kwani luve. Oh. I kiaki kalanga vo kizolele ko lwatunga e nzo ami ana ntandu a doti. Or que nsamu ani wonene katombelenge mu beto. Zolele kaka vo vraiment twavutuka na kiandu kieto kia ntete. Ye alingi kaka kozongisa biso esika na biso ya liboso. Mwana ya liboso Nzambe asalaki Adam. Oyo ya mibale abimaki na lopanze ya Adam, mama Eva. Bango bazalaki bato mwindu, mundele te. Bazalaka bato mwindu. Tika tokenda mwa moke. Nalingaki nde naloba yango na le 27 avril, mais tozalaka esika mosusu. Nzambe alingaka nde nazala absent. Kuna mpe nalobeli yango, nakanisi kuna mpe basepeli, bazwi mpe nguya mosusu oyo bakoki kotambwisa mosala na biso malamu. Ya solo, tosali mosala banda 76. Eh bien, na 1981, le 6 avril, tofungoli ndako oyo, bamama, batata. Yo otungi ndako oyo, yo moko ozali koyebaka ntina te esika nini biso tolongwi. Nalobaki na bino mokolo mosusu, awa kaka ngai natelami. Ezali esengo monene. Ezali esengo monene na yo tata, na yo mama, nde otungi ndako oyo. Nalobi lisusu nde ezali kotungusa bino. Mvutukidi diaka vo ntokanasa zazingi kulutokanasanga. Ou bien tukulutokanasanga. Kadi beto batatu i muntu mosi. Ka tokanasa ko bamama. Nsatu zeto zeyi, mpasi vo twavutuka gana ga twakala. Mposa na ngai ezali ndenge nini? Mpo ete tozonga esika ya liboso, esika tozalaki. Tobebisaki, kasi Nzambe ayokeli biso mawa. Ye alingi tozonga na esika na biso. Tokolobaka mingi nde ya solo. Nzambe soko alingaki biso te, nde muntu mwindu tambola kaka na mokili, bongo omona ete muntu mwindu azali malheureux. Même asali ba classe ndenge nini, même azali savant ndenge nini, même soko alobaka français, anglais, espagnol, allemand, russe, et cetera, muntu mwindu azali kaka na mpasi. Makambo manso mazangi ye. Bokomonaka ntango soko navwandi na kiti wana, miso na ngai likolo likolo kaka, likolo likolo kaka. Po ete nasala boye, ezali na nga mpasi. Mais nasali boye, ntango mosusu nabandi konimba. Ndenge nini? Makanisi ebele. Soko biso banso tokokaka koyiba likambo oyo ezali na yo na ngai na mokolo mwa lelo, nde awa na ndako ya Nzambe oyo ekoki kozala ata saleté moke te. Nzoyi kali tusavisa, keti nki bibi, nga ka kulendi kondo kwa konso kima ko. Nga muntu muntu na kakuzitalaka, moni amala tula ke mono. Kansi mu kondo kwa mvisulu, nsatu zazi kwani kansi. Ebi tutala, tata Kimbangu yani vo, nge bu tele vo, mono Kimbangu i kimpumbulu, i zoba, kwe ibakele ntaku itungile e dibundu. Kansi tata Kimbangu bongele vo, bana bami bena yami. Mbuta Kisolokele, mbuta Kiangani, mbuta Diangienda, ve. Bana bawonso bena mumu, bana ba tata Simoni Kimbangu. Bongele e kinienge, sidi e bubu. Kwa muntu nduna wantele diambu dia mpila yoyo. Bubu tusadidi inauguration le 6 avril 1981. Unu kiki, bilumbu bingi bibi tuka le 6 avril 1981. Moyen mpe tufweti kulu forcer, mpasi. Or que, bu tutungidi e nzo, kadi bantu bana bayizi telamasa kuku, modi ke kala ye bawu ko. Mono ku Kinshasa sala bau vo, batata Abraham batunga e dibundu dia Tata Nzambi. Fondation ka batunga. Ba Petro ye ba Yoani, bu bamona nkembo, bamoni ka kiese kiakala yau, allez, bayantikidi bibaka. Batungidi bibaka muna ntunga yina ntinu ntinu, parce que bazola vo balwaka kuna Sina. Kansi ka kunku kia bau ko, muna basa telama se bibaka. Eh bien, bau kwa bayizi koma vo: Eh bien, tumwini vo beno luta tunga e dibundu dia Tata Mwanda, i beno lumanisa e nzo yoyo. Beno lutula e nludi, ludi koma e manzanza, ludi tula e plafond, ludi tula e minda, ludi tula e bielo, lutula eno biti, luwatula mawonso mena mfunu mu nzo yoyo, ludi tula e ornement. Mpasi vo lumbu kia mpila yina kimbwani kwa kikadila ku Yerusalemi. Ka lukwikilanga diambu dina ko. Kani vo tukwikilanga, mu nzo mumu nga biti makanga ku nganda kani bikalanga. Kansi tuta lembana. Pourquoi? Kadi bu kikezi, ndinga mosi kaka kezi wa. Ka bu ndinga zazingi. Ndinga zazingi zingi bu zizidi, mpasi zizidi. Mu vuka lemvuka diaka nkatu. Sika sika awa tozali koyoka lisusu mongongo moko te. Mingongo mikomi ebele. Moto oyo aya aloba boye. Moto oyo aya aloba boye. Moto oyo aya alobi boye. Banda ntango wana, bakiti, po ete totondisa ndako ya Nzambe ezali te. Mokolo oyo tozalaki na Boma, namonaki mama moko akufaka kala. Akoti na molongo. Aye kosia nsinsa na ye. Mais mpo na nini yaya de sosa si akufaki na ye? Ye papa te asia molongo molayi. Yandi diaka nsatu zeni zeye, katula e nlonga wakala wanda. Yandi wayina kwani ntama. Ka yandi kaka wakala ko, ndonga kwani yakala. Kansi kiese kiandi kimbakidi, amela ngina koma e nlonga. Yavingila bawu bata tunga. Kansi e beto, ka tuta ma mona ko toko. Mvutukidi diaka muna diambu nsidi sisanga.